Remember the Sabbath to keep it holy. Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi begulai enggau kami ba sembiang online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat ketujuh dalam kuarter tiga 2021. Begulai enggau aku, Marvalina, deka ngiring dalam atur sembiang kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudari Felicia. Udah nya kitai deka ninga berita misyen iya ka dibacha Saudari Molly. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Austin Tayo dalam pelajar Sekolah Sabat. Tu meh dunya apai, gaga ati aku, Emperan bukit kampung sungai, semua manah udu. Tu meh dunya apai, badu ati tusah, laban aku enda ngasai sigi iya meri tuah. Tu meh dunya apai, burung pen bepantun, dindi umai padi nyamai tegal ujan ambun. Tu meh dunya apai, gamal iya enggau ayan, munyi nyawa iya di sungai, tu nya mandang Tuhan. Tu meh dunya apai, aku tentu ingat, sigi Tuhan endang besai, meruan megai perintah. Tu meh dunya apai, enggai aku tusah, tang enggau ati ke nyamai muji nama Allah. Batang berita misyen kitai pagi tu iya nya siti pangan ti spesial ari Pulau Marshall, USA. Bisi siku missionary ti berumur 15 taun di Pulau Marshall bepangan enggau siku missionary ti udah tuai. Iya berumur 77 taun ti diau jauh ba menua Texas. Pangan seduai tu belabuh ari missionary ti udah penchin tu, ti digelar Aki Bob. Macha berita misyen pasal sida missionary sebilik ke biak nya. Apai nembiak missionary ti biak nya gawa nyadi kepala sekula lalu indai iya ngajar ba sekula Seventh-day Adventist ba siti pulau ke jauh iya nya Pulau Ebey. Aki tuai ti udah meri pemeri nya maya ngumpul pemeri lebuh Hari Sabat, lalu mega iya deka meri pemeri ti spesial lebuh datai ba Sabat ke-13 kena mantu sekulah nya ba taun 2018 suba. Tang iya deka mantu mayuh agi. Ari nya, iya mutuska ati deka ngirumka siti bungkus bantu ti ngundan perengka ayam anak mit, pemakai, barang sekula, ngena mantu ruang bilik nya sereta mega bala missionary ti bukai ba pulau nya. Raijan berumur 13 taun lebuh keterubah bungkus nya datai. Lalu iya enggau sida sebilik beterima kasih ngagai Tuhan sebedau sida muka tiap-tiap bungkus nya. Tu meh baka kaul di antara Raijan enggau Aki Bob. Berengkah ari ti bekirum ke surat. Tiap kali Aki Bob ngirum bungkus bantu nya, Raijan malas iya enggau surat. Dalam tempuh tiga taun, Raijan nerima mayuh bungkus sereta mega ngirum mayuh surat. Iya madahka. mega diri takutka pemati laban bisi kaban iya mati ngenyit sereta mega siku orang ke landik main bol tampar benama Kobe Bryant mega mati ba minggu ke sama ketegal eksiden helikopter. Enda lama udah nya, iya ngirum surat ti nyebut pasal pemati. Iya bisi nerima surat balas ari Aki Bob. Nya meh keterubah sereta semina surat ari Aki Bob nuju Raijan aja. Tiga minggu udah nya, Aki Bob dipasukka ngagai sepital. Tang enda lama udah nya, iya pen diengkah ba rumah tumpang. Dalam kandang dua minggu iya ti ba rumah tumpang, iya nyediaka lapan bungkus bantu ungkup sida Raijan sebilik. Anak aki Bob ngirumka bungkus bantu ti penudi udah aki Bob mati. Pemati aki Bob ngasuh Raijan berasai sinu tang iya terus nulis surat. Iya nulis surat ke anak aki Bob ti udah ngirimka bungkus penudi nya munyi tu. Kenataika penyinu ati, lebuh aku ninga pasal pemati aki Bob, aku tekenyit sereta balat sinu ati. Ba pun bulan Februari taun tu, aku bisi nulis surat ngenang pasal pemati ti tau datai ngenyit ba kitai mensia, baka pemati bala kami ti agi biak sereta mega pemati pemain bol tampar ti tebilang benama Kobe Bryant. Seminggu udah nya iya malas surat aku madahka, taja pen kitai sinu ati lebuh laban kitai mati, Kitai enda patut takut ke pemati laban Tuhan udah ngalahka nya. Iya mega madah kitai enggau naka ulih ngatur pengidup kitai manah sehari tu baka ke kitai deka mati pagila taja pen kitai nyangka deka idup 100 taun da agi. Taja pen aku enda agi ulih betemu enggau iya di dunya tu, aku ngarapka diri ulih betemu enggau iya di serega jemah ila. Aku engka enda nemu pemalat penusah ati nuan, tang aku nemu Tuhan meretika pengidup kitai, lalu kitai tau bulih pengibur dalam Jesus. Terima kasih ke pemeri duit ti dikena mantu pengawa missionary ba Pulau Marshall sereta mega serata dunya. Terima kasih laban nuan bekira deka mantu enggau lebih mayuh agi dalam pengawa Tuhan ba pengujung dunya tu. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat, Tuhan merekatka kitai. Selamat Hari Sabat enggau bertemu baru ngagai semua bala kitai ke sehari tu. Alam pelajar ketujuh tu, kitai ka meda pelajar iya nya beristirahat bekaul enggau penyembuh tu ataupun penyambung enggau penyembuh tu. Jadi sebedau nya aram kitai beresampi lu. Petara Apai kami ti betakhta dalam kerajaan syurga, puji atas nama Nuan Tuhan ti ulih mai kami pulai baru belajar ka jako Nuan. Bekeni gaya kisah tu Tuhan? Nama reti jaku tu dalam pengidup kami? Awakka meri kami pengidup baru dalam pengidup kami Tuhan enggau kuasa Roh Kudus Nuan. Ampun mega sela dosa kami. Alam nama Yesus Kristus ti nyadi Juruselamat kami. Amin. Bersirehat berkaul enggau penyam ataupun penyambung enggau penyembuh tu. Bekeni jaku tu, bekeni reti jaku tu dalam pengidup kitai. Dalam Pemungkal 45 ayat 5 iya beketu ke iya madah kitai. Anang tusah ati tauka ngutuk diri ketegal kita udah nyual aku kitu. Allah Taala udah ngasuh aku datai dulu ditu dulu ari kita ngambika ngambika idupka nyawa orang mayuh. Nyadi enti kitai meda ditu, iya nya kisah tentang Yusuf tu. Bekeni Allah Taala udah ngunaka iya, udah ngaduka pengidup iya, udah ngasuh iya tadi melalui pengidup ke pedih dulu ari bala menyadi iya ataupun ari bangsa iya. Ditu iya madah ngagai kitai ke bisi siku laki ti benama Johnny tu tadi. Johnny tu dituduh siku indu benama Joanne bawa iya nyeksa iya ngena seksual tu tadi. Lalu indu tu tadi bejaya maya iya bedepan enggau pihak bela polis. Dia dia tadi laki tu dituduh besalah lalu dia tadi iya dimasukka penjara nya tadi. Udah nya, maya indu tu berunding dalam ati iya, dia sida ngechekka DNA iya. Meda pembebasan ataupun meda nya tadi, Joanne tu ataupun indu tu tadi ngaga penyalah ke besai, silap ke besai ti digaga iya. Lalu dia tadi iya datai ngagai penjara tadi bertemu enggau Johnny tu. Dalam ati din, ulih ke enda bekeni gaya pengidup ke tu, ulih ke enda Johnny ngampun aku, ku iya. Tang maya iya bedepan enggau Johnny di depan mua penjara dia tadi, Johnny ngambi tangan iya, lalu mandang ataupun peda ga mua iya. Udah iya meda mua nya tadi, dia Johnny bejaku ke iya, Aku ngampun ke nuan, ku iya. Nyadi minggu tu kitai ke belajar senentang pasal pengampunan. Laban pengampunan tu mai kitai pulai baru ari runding ke sekut kitai. Dalam Hari Minggu tu, iya nya betunga enggau masa ke udah. Kitai nemu pengidup Yusuf tu maya iya dijual menyadi iya tadi. Kesengsaraan pengidup iya. Tang semua utai nya tadi udah Yusuf enda malik ataupun enda ngingatka semua pengawa nya, dia akhir tadi ati iya begerak terus maju ke depan laban Yusuf milih Allah Taala. Dia tadi ukai berapa iti pekara ti nyadi. Pertama tadi, iya dilepas ari penjara. Udah nya iya mega ulih jadi Perdana Menteri ke berjaya lalu nafsirka mimpi Firaun dalam buku Pemungkal 41 iya madah. Udah nya iya bebini lalu bisi dua iku anak dalam Pemungkal 41 ayat 50 sampai 52. Pia mega gudang-gudang di Mesir penuh laban ramalan nya tadi. Tang siti hari ku iya, Bala menyadi iya kaban iya ke muncul di Mesir tu. Nyadi kitai meda ditu, betunga enggau masa ke udah. Di mana Yusuf bisi kuasa reti ka dendam ataupun balas dendam enggau menyadi iya. Tang iya ngiga alasan ke benar ungkup diri empu nya tadi. Nya kebuah kitai meda tu sebagai kejayaan. Lalu kedua ku iya, ukai nya aja tang Yusuf ngambi berat tentang keluarga iya bekeni agi keadaan keluarga iya. Laban risau pasal ayah ataupun apai iya agi idup ke enda, bisi ke enda sida tu ngembuan apai ke diatu ku iya. Jadi cherita tu ngingatka kitai. Bekeni gaya betunga enggau masa ke udah ke iya, Yusuf kini dia Yusuf ke diatu ke iya dalam pengidup iya, iya ulih ngintu bala anggota pia mega ba keluarga iya. Jadi nya meh ti digaga iya laban iya nemu tadi kitai meda dalam penyusah seperti Yesus Kristus lalui dalam buku Matthew 25 ayat 41, 46 ada perhakiman terakhir. Di mana semua utai nya ditanya. Semua utai nya kena manah reti tadi. Maya aku lapar, kita nadai ngabas ataupun beri aku makai. Maya aku telanjai, kita nadai beri aku gari. Maya aku di penjara, kita nadai lawat aku. Tang tu dibuai magang oleh kerna iya ataupun Yusuf milih dalam Allah Taala tu. Reti nya tadi kitai meda bekeni gaya utai nya belaku, dia kitai meda nya dalam Pemukal 45 ayat 7 ke madah, iya nyediaka pentas tu. Dalam jaku ditu ke madah, Allah Taala udah ngasuh aku datai diatu dulu ari kita ke ngambika pengidup nya nyau ataupun nyidupka nyawa kita ngena chara ti nyelai tu. Kena nentuka kita enggau penurun kita idup. Jadi enti kitai meda ditu, semua chara tu tadi Petara nyediaka pentas iya nya tadi, semua komunikasi sida iya belaku melalui seorang jurubahasa tu tadi atau jurubahasa tu. Laban nama kebuah Yesus begunaka tu? Awakka bala kaban iya enda nemu iya nya tadi, nemu nama utai disebut ataupun enda sedar nama utai dibual sida iya. Kedua tadi, Yusuf ka ninga pengakuan bala menyadi iya. Ketiga, bahawa adakah sida menyadi itu nyesalka enda. Tang ditu kitai meda ke sida nyangka ke sida enda perlu agi dinga tentang mimpi-mimpi ataupun utai besorak-sorak tentang pengidup sida iya. Tang, reti nya tadi kitai meda, adakah perbuatan sida iya kegelisahan penakut nya tadi Petara ka malas nya tadi. Jadi, ditu kitai meda, Yusuf benar-benar masai kasih ke sida iya, penderitaan sida iya sampai ke nyabak di mua ataupun nyabak ngagai sida iya. Jadi bala menyadi dalam Tuhan, Petara nyediaka pentas tu. Iya nya sebagai siti kunchi nya tadi. Baka nya mega Petara meri kitai jurubasa kitai. Dia meh kebuah dalam Pemungkar 42 ayat 20 ke madah ngagai kitai. Yusuf nemu kebeluran ataupun ba kebeluran ataupun kelaparan pungkang teka jadi ba berapa taun. Nya kebuah iya nya tadi, iya mai menyadi sida iya Benjamin, awakka sama enggau sida iya, lalu awakka sida iya ulih beli gandum nya tadi. Pia mega Yusuf ngetanka menyadi nama Simeon tu sebagai tebusan jadi ke pentas ataupun nyediaka pentas tu tadi. Bah, enti kitai meda beketu. Pengampunan adakah Yusuf ke ngampun ataupun ke ngelupa ke semua utai digaga bala menyadi iya. Roma 4 ayat 7-8 ke iya. Ditu iya madah, Berebekat meh orang ke udah diampun ari penyalah sida, lalu dosa sida dilamun. Beberekat meh orang ke bempu dosa ti enda dikeingatka Tuhan. Jadi ditu kitai meda. Tu ngingatka dalam buku ataupun pengidup Yusuf nya tadi, iya nya bahawa Yusuf sedia ke ngampun sida iya. Tang iya nemu, laban pengampunan tu tadi iya nya sebagai bersedia ka ninggalka hak kebencian atau pembenci ngutuk enggau balas dendam terhadap penyalah ataupun orang ti ngaga ataupun ngaga ketidakadilan. Kedua Yusuf nemu mega, iya nya pengampunan reti tadi kitai nyerahka bencian peneka kitai lalu ngarapka Tuhan sebagai pembalas ke kitai. Lalu ketiga tadi, ngampun tak ka ngelupa iya madah ko iya, dalam Yesus kitai nuntut pengampunan penuh semua dosa. Ukai nya aja ke berhak tang kitai enda layak tang iya Melalui kasih kurnia Petara tadi terhadap pemetian manusia, nya meh ngasuh kitai ulih enggau pengampun. Nama penyadi ngagai Yusuf ke iya madah? Yusuf engkah masa lalu di belakang sida iya lalu terus maju enggau pengasih enggau penerima nya. Nya meh ngingatka kitai bala menyadi dalam Tuhan. Bekeni pengampunan tu beguna mai lalu kita lupa ke iya. Dalam Lukas 6 ayat 35 iya madahka itu. Nyaga atau pengaga nyadi ke praktikal pengidup kitai. Kitai ngaga nyadi ke praktikal. Laban ko iya madah, tang rindu ke musuh kita, lalu kereja utai tu manah ngagai sida. Jai utai Nangi orang ke lalu anang ngarapka diri nerima bayar. Nya baru upah kita besai, lalu kita deka nyadi anak Allah Taala ti Pemadu Tinggi, laban Iya manah enggau orang ke enda nemu beterima kasih sereta enggau orang ke jai. Nama utai pelajar kitai ari tu? Nama kebuah madah ngaga nya nyadi praktikal pengidup kitai? Laban tujuan iya bala menyadi. Iya nya dia madah ngagai kitai, nya baru upah kita besai, lalu kita ke nyadi anak Allah Taala. Jadi reti bala menyadi kitai meda. Laban dalam pengawa ataupun praktikal tu pedih kitai ke ngereja iya. Segi jaku nyamai kitai ngereja ataupun jaku tang dalam segi praktikal susah kitai ke nerima. Tang iya madah Enti nuan ngereja tu ke iya nya baru upah kita besai, ku iya. Jadi reti nya tadi ngagai kitai, nadai salah kitai Kristian muchau ataupun nganu, ataupun kitai nganu Allah Taala dalam pengidup kitai. Lalu kitai meda dalam kisah Yusuf tu. Yusuf nyabak laban iya ngingatka nama utai digaga bala menyadi ngagai iya suba. Tang hanya dalam perasaan aja. Nya meh kebuah iya madahka iya, Amat pen orang enda ulih ngampun kitai tang kitai dulu minta pengampunan ungkup sida iya. Laban iya madah Lukas 23, 34 ku iya, Apai kami ku iya, ampun meh sida laban sida enda nemu nama utai digaga sida iya. Nya meh Markus 10 ayat 20 ku iya, Yesus meda ngagai sida ke iya bagi mensia hal nya enda ulih dikereja, tang bagi Allah Taala semua utai nya ulih dikereja. Jadi bala menyadi dalam Tuhan, ngena penyimpulan nyadi ke praktikal kitai baka tu ke iya, pengampunan tu enda semudah iya. Kitai asai sakit, kitai asai anchur, kitai mega asai telih, musnah dalam pengidup kitai lumpuh enggau patah. Tang ku iya penyembuh ka datai enti kitai mengizinka ataupun enti kitai benarka nya. Seperti Yesus Kristus meri chunto ngagai kitai, iya nya di kayu salib, di mana Iya tanggung kitai demi mengampuni kitai semua. Bekeni gaya pengujung iya, nama penguntung iya bala menyadi udah kitai ngampun? Ngulihka pemaik seudah kitai ampun. Dalam Pemungkar 50 ayat 20 tu tadi ngingatka kitai. Kitai ngiga atapul akal ti jai ngena kitai ngelaban aku. Tang Allah Taala udah mutarka utai nya nyadi utai ti manah, ngambika ngidupka nyawa orang mayuh. Lalu orang mayuh agi mengkang idup diatu ketegal utai nya udah nyadi. Jadi tu sebagai pengingat ngagai kitai, kitai meda. Kitai ngiga akal ti jai kena kitai ngelaban aku. Ku Yusuf. Tang Allah Taala madah mutar nya nyadika pemanah. Nama kebuah iya enti Yusuf nadai jadi bekenya bekeni gaya bala penurun iya. Nya meh kitai meda laban lapar pungkang di menua sida iya. Keluarga Yusuf akhir tiba di Mesir. Nadai agi rahsia keluarga sida iya. Tang, semua nya tadi sida ngaku diri empu nyual Yusuf, tang sebenar nya tadi, sida mega ataupun Yusuf sebenar iya ulih jadi Perdana Menteri di Mesir laban tu perencangan Allah Taala kitai meda iya ulih ngampun. Kedua nya tadi, Yusuf yakin lep idup iya sebagian ari rancangan Petara te mantu nyelamatka dunya dalam penyusah tu. Jadi baka nya mega, Yusuf dalam pengidup iya nyadika cherita ungkup kitai. Ingat bala menyadi, nama te tenyadi dalam pengidup Yusuf? Yusuf dijual ke orang kafir seperti Yesus Kristus dijual oleh murid iya ngagai munsuh. Yusuf dituduh dituduh chara palsu, Kristus mega ditolak dituduh lalu iya ngampunka dosa kitai. Pia mega Yusuf, enggau lemah lembut sereta kesabaran Yusuf tadi, bekenya mega gambarka Yesus Kristus kesabaran iya, iya ka ngampun dosa kitai mensia. Jadi bala menyadi dalam Tuhan, beristirahat penyambung enggau pengidup tu. Anang tusah ati tauka ngutuk diri ketegal kita udah nyual aku kitu. Allah Taala udah ngasuh aku datai diatu dulu ari kita ngambika ngidupka nyawa orang mayuh. Jadi bala menyadi dalam Tuhan, tu mih cherita, tu mih istirahat dalam penyambung enggau penyembuh tu di mana Tuhan ngingat ataupun ngasuh ketunga enggau masa dulu ataupun ke udah, Tang Iya nyediaka pentas, Iya ngampun ataupun ngasuh kitai ngampun, lalu praktik nya dalam pengidup kitai, awakka kitai bulih pengelantang seudah pengampunan tu. Jadi kitai ngingat ataupun mulai ngagai kitai baru, pengampunan enda suah mudah. Asai sakit enggau pedih ati ti tau rusak tau ngasuh telih lumpuh enggau patah. Tang penyembuh ke datai enti kitai nyebenarka iya, laban salib Allah Taala ataupun salib Yesus Kristus sebagai chunto te paling badas ungkup kitai, iya nanggung ungkup kitai demi pengampunan dosa kitai. Aram kitai besampi. Ya Petara Apai kami ti betakhta dalam Kerajaan Surga, awakka kami meda dalam istirahat penyambung enggau penyembuh tu Tuhan. Bekeni chara Nuan guna ka pengidup Yusuf? Tanda nya tadi Tuhan, Nuan mega ulih ngaduka pengidup kami ngingatka kami. Awakka pelajar nyadi peransang ke kami. Awakka pelajar Tuhan meri kami ngingat ngagai pengidup Nuan. Kesengsaraan Nuan. Aa salah sangka orang ngagai Nuan. Tang Tuhan Nuan rela laban Nuan ka ngampun dosa kami. Terima kasih Tuhan. Laban pengampunan tu meh ulih mai kami lantang alam Nuan. Pia mega Awakka kami tu mega Tuhan ulih ngasai diri empu sembah ke Nuan selalu. Tuhan, ampun meh sela dosa kami. Alam nama Yesus Kristus kami besampi. Amen. Selamat Hari Sabat serta bertemu baru kitai dalam sesi kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khotbah iya ka dikenatai ka Pastor Semily Tajau, Kitai deka bersampi ungkup pemeri enggau pepuluhan iya ka diiring Pastor Sabat Dusit. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala kami iya ke diau ba menua kerajaan syurga, puji serta mulia nama Nuan Tuhan Allah Taala ke bekuasa. Baka ke pagi tu Tuhan, kami meri besai terima kasih laban Nuan dah nyaga kami, Nuan dah nuangka berekat ke chukup manah ungkup kami baka ke sehari tu Tuhan. Kami datai nyembah Nuan ba hari Sabat ke suchi ke kudus tu, laban tu meh tanda kami nyadi anak-anak Nuan. Tuhan, baka ke pagi tu mega kami enggau baruh ati Kami nyerahka semua persembahan kami, perpuluhan kami enggau semua dana segala dana ngagai Nuan Tuhan. Awakka semua utai tu dikena ngerembaika jaku Nuan di seluruh dunia, dikena nyadika berekat ngagai bala kami iya ka begunaka utai tu Tuhan. Berekatka semua kami Tuhan, awakka Nuan seruran meri pengerai pengelantang dalam pengidup kami. Ampun dosa kami Tuhan, kami serah sampi kami pagi tu dalam nama Yesus Tuhan kami. Amen. Selamat Hari Sabat ngagai kitai semua. Nyadi pelajar khotbat kitai ke Sabat tu iya nya Bediri Tegap ba Pengarap. Bisi jaku tanya kitai pagi tu deka mai kitai berundingka pasal pengarap ke bisi ba kitai. Nama pekara ke tau ditanya ngagai kitai empu? Tuhan ngiga mensia ke ulih bediri tegap ba pengarap ke udah diakuka sida iya. Lalu tu bisi disebut dalam bup Jeremiah bagi lima ayat satu, Sebedau Aku nempa nuan dalam kandung indai nuan, Aku endang udah ngelala nuan, lalu sebedau nuan ada, Aku endang udah milih nuan. Aku endang udah ngeletak nuan nyadika nabi semua bansa. Sekeda nembiak Tuhan mayuh penguji ke balat mangka sida iya. Bisi ditulis ba satu Timoti bagi satu ayat 19 munyi tu, Bepegai ba pengarap enggau ba ati ti beresi sekeda orang udah nulak utai tu, lalu ngerusak pengarap diri. Mayuh anggota gerija kitai sehari tu nyau udah lebang ba pengarap sida iya. Aram kitai meda nama utai disebut ba Bup Kudus pasal pengarap. Sida ke lemi ba pengarap bisi direkod ba Rome bagi 14 ayat satu, ku iya ditu, orang Israel lalu nyabak semalam-malam nya. Ko Tuhan bejaku ngagai Moses, Sebut ngagai orang Israel, Lebuh kita datai di menua ti deka alai kita diau, ti diberi Aku ngagai kita, orang Israel muchau laban sida iya dibai mindah ari menua Mesir lalu datai pejalai sida iya ngagai tanah Kanaan. Mayuh penguji datai ngagai sida iya, nyentukka sida iya nadai tan agi. Lalu kitai beratika pengarap ke mujur bisi disebut dalam bup James bagi dua ayat lima. Pendingka tu, menyadi ke dikerindu aku. Kati Allah Taala nadai ulih milih orang ke seranta di dunya tu nyadi orang ke kaya dalam pengarap sereta bempu perintah ti udah disemaya Iya ke orang ke dikerinduka Iya? Pengarap ke mujur nya meh pengarap ke kaya dalam pengarap. Enda milih nuan kaya tauka miskin. Tang ke deka Tuhan nya meh semua kitai nembiak Tuhan patut kaya dalam pengarap. Pengarap ke berani bisi disebut ba Kereja Rasul bagi enam ayat lima ngagai lapan. Utai ti disebut sida ngelantangka ati semua sida lalu sida milih Stephen ke penuh laban pengarap enggau Roh Kudus. Sama enggau Philip, Prokorus, Nikanor, Timun, Parmenas enggau Nikolas. Siku orang bansa bukai ke datai ari Antiok ke udah masuk pengarap orang Judah. Sida lalu ngasuh orang nya bediri di mua sida rasul, ke besampi lalu ngengkahka jari atas sida. Jaku Allah Taala majak mengelekai. Pemayuh murid lalu bala amat majak nambah-menambah di Jerusalem, lalu mayuh amat mega sida imam nerima pengarap. Ayat kelapan, Stephen ke penuh laban berekat enggau kuasa, ngereja mayuh kereja jih enggau kereja ti nyelai ba orang mayuh. Pengarap ke berani nya iya nya kitai berani bekunsi tauka besaksi ke berita manah ngagai semua mensia. Bisi sekeda iya nyentukka ditangkap baka sida Stephen ba bup Kereja Rasul bagi enam. Pengarap nadai nama. Pengarap nadai nama iya nya nadai minta nama sida iya dipuji. Sida iya ngereja pengawa sida iya enggau ati ti jujur. 1 Timoti 1 ayat 5, Tuju ke meri pesan ti baka nya iya nya pengerindu ti datai ari ati ti tuchi, ari ati ti beresi, enggau ari pengarap ti bendar. Pengarap berega nya meh pengarap ke bekereja enggau Tuhan. Ngambika chunto 2 Peter 1 ayat 1, ari Simon Peter, ke nyadi ulun enggau rasul Jesus Kristus, ngagai orang ke udah nerima pengarap baka enggi kami, ulih pengelurus Allah Taala enggau Jesus Kristus ti Juruselamat kitai. Pengarap ti amat tauka pengarap ti kering. Kati pengarap ke kering ulih mantu kitai lebuh kitai dituntung penusah? Kitai beratika pengarap Jop. Jop bagi 1 ayat 21. Ko iya bejaku, Aku ada telanjai lalu aku deka mati telanjai. Tuhan udah meri lalu Tuhan udah ngambi. Pujika nama Tuhan. Jop lebuh iya dituntung penyakit kulit, iya enda takut. Enda kutap-kutap ngagai Tuhan. Iya bepanggai penuh ngagai Tuhan laban iya nemu Tuhan nguntrul pengidup iya laban iya udah nyerah penuh ngagai Tuhan. Baka nya mega ngagai Paul. Ba Kereja Rasul 27 ayat 25, Nya alai ke anang takut laban aku arapka Allah Taala. Arapka Allah Taala deka ngereja utai munyi ti udah dipadah Iya ngagai aku. Kati pengarap ke kering ulih meri pengering ba sampi kitai? Lalu tu bisi nyadi mega ngagai David. David minta tulung nengah sampi iya ngagai Tuhan. Ba jerita 1 Samuel 17 45 ngagai 50 disaut David, Nuan mansang ngelaban aku ngena pedang, sangkuh enggau perambut, tang aku mansang ngelaban nuan dalam nama Tuhan ti Pemadu Bekuasa Allah Taala bala sedadu orang Israel ti udah dikeleseka nuan. Sehari tu Tuhan deka nyerahka nuan ngagai jari aku, lalu aku deka munuh nuan, lalu mumpung pala nuan. Lalu sehari tu aku deka nyerahka bangkai bala sedadu orang Palestin ngagai burung enggau jelu, ngambika semua mensia nemu orang Israel bisi Allah Taala. Lalu semua orang ditu deka nemu Tuhan ukai ngelepas ngena pedang tauka sangkuh, laban perang tu perang Tuhan, lalu Iya deka nyerahka kita ngagai jari kami. Lebuh Goliat angkat lalu mansang semak ngagai David, David lalu belanda ngagai rintai bala orang Palestin deka ngelaban Goliat. David nyelukka jari iya ke dalam kambut iya lalu ngambi sigi batu ti ditimbakka iya ngena pangwang iya ngagai Goliat. Batu nya lalu kena kening Goliat. Ngebuska kening iya, Goliat lalu rebah tetingkap. Nya meh gaya David ngalahka Goliat lalu munuh iya, ukai ngena pedang tang ngena pangwang enggau batu. David nadai mai pedang. Bisi mega nyadi ngagai siku orang ke nama Josebeb. Pemansut 2 ayat 1 ngagai 11. Ba urung maya nya siku lelaki ari raban bansa Lewi jadi enggau siku indu ke ari bansa Iya empu. Indu nya ngadaka siku anak lelaki. Lebuh iya meda penyigat gamal anak mit nya, iya lalu ngelalaika iya tiga bulan. Tang lebuh anak mit nya nyau enda ulih dilalaika agi, iya lalu ngambi siti bakul ti digaga ari teberu, lalu melali bakul nya enggau tar, ngambika bakul nya enda ulih masuk ai. Iya nyimpan anak mit nya dalam bakul nya lalu udah nya ngengkahka bakul nya ba rumput ti bauh ba tebing sungai. Menyadi indu anak mit nya bediri enda jauh ari endur nya, deka nemu namaka penyadi anak mit nya. Anak indu raja nurun mandi. ngagai sungai nya. Lebuh iya mandi, bala orang gaji iya belalai bejalai ba sebelah tebing sungai nya. Anak indu raja nya lalu tepedaka siti bakul ba madang rumput. Lebuh anak indu raja nya ngebakka bakul nya, iya lalu meda siku anak mit ti lelaki dalam bakul nya. Anak mit nya nyabak lalu anak raja sinu ati ke iya. Ko iya, Iya tu anak orang Hebrew. Udah nya, menyadi indu anak mit nya lalu nanya ngagai anak indu raja, Kati tau aku madahka siku indu orang Hebrew ngambika iya ngibun anak mit nya ke nuan? Au, mupuk meh nuan, ku anak indu raja nya. Nya alai indu nya mupuk. Iya lalu datai baru, mai anak mit nya empu. Ku anak indu raja nya bejaku enggau indu nya, Bai anak mit tu lalu ibun iya ke aku. Aku deka ngaji nuan. Nya alai indu nya lalu mai anak mit nya lalu ngibun iya. Udah bekau nya, lebuh anak mit nya nyau besai, indu nya mai iya ngagai anak indu raja. Anak indu raja nya lalu ngiru nembiak nya nyadika anak iya empu. Ko anak indu raja nya berunding dalam ati diri, Aku ngambi iya ari ai, nya alai aku meri iya nama Moses. Menua serega meri penemu ke pengarap kitai. Lalu pengarap ke bechuan ke Bup Kudus nya meh pengarap ke amat. Mayuh mensia deka nitihka adat mensia, bisi disebut ba bup Isaiah bagi 29 ayat 13. Ko Tuhan bejaku, Orang tu ngumbai diri nyembah Aku, tang jaku sida nadai reti. Lalu ati sida jauh ari Aku. Agama sida semina atur enggau adat asal ti digaga mensia, ti udah dikingatka sida dalam ati sida. Mark tujuh ayat tujuh ngagai 13, Sida ngelebuka diri nyembah Aku, laban sida meri ajar mensia lalu ngumbai nya adat Aku. Kita ngelengkaka pesan Allah Taala, lalu bepegai ba ajar mensia. Lalu ko iya bejaku ngagai sida, Kita pintar nulak pesan Allah Taala, ngambika kita nitihka ajar kita empu. Laban, ko Moses, Bebasaka apai enggau indai kita, lalu iya mega nyebut barang sapa bejai apai indai diri enda tau enda dibunuh. Tang ko kita, enti orang madah ngagai apai tauka indai iya, Utai ti patut diberi aku ngagai nuan, udah diberi aku ngagai Allah Taala. Iya enda ibuh ngereja sebarang utai ke apai tauka indai iya. Nya alai kita muai jaku Allah Taala lalu nukar iya ngena ajar kita empu ti diberi kita ngagai orang. Lalu kita ngereja mayuh utai bukai ti baka nya. Semina jaku ari Bup Kudus tau meri pengering ba pengarap kitai. Ba Roma bagi sepuluh ayat 17, nya alai pengarap datai ari ke ninga ke pesan, lalu pesan didinga ari berita pasal Kristus. John tujuh ayat 37 ngagai 39, Ba hari ti penudi dalam gawai nya, iya nya hari ti pemadu besai. Jesus bediri lalu bejaku enggau nyawa ti inggar, Awakka semua orang ke aus datai ngagai aku lalu awakka orang ke arapka aku ngirup munyi ti disebut Bup Kudus. Ari ati orang ke arap deka pansut ai ti meri pengidup. Jesus bejaku ngenang pasal roh kudus ti deka diterima orang ke arapka iya. Laban lebuh maya nya, roh kudus apin diberi laban Jesus apin dimuliaka. Pengarap ke kering tauka pengarap iya ke mau. Pengarap ke kering tauka pengarap ke mau mesti ke selalu nyadi pengarap ke idup. Pengarap ke enda idup deka mai pemati ba pengarap kitai. Ba James dua ayat 24 ngagai 26, nya alai orang digaga lurus ulih pengawa, lalu ukai semina ulih pengarap aja. Baka nya mega indu sundar ke benama Rehap. Iya digaga lurus ulih pengawa ti dikerejaka iya lebuh iya nyambut pematau orang Israel, lalu ngasuh seduai iya mupuk nengah jalai bukai. Baka tubuh ti mati, enda iya nadai roh, baka nya mega pengarap. Iya mati enti iya nadai pengawa. Pengarap ke amat reti nya pengarap ke enda timpang. Ba Titus bagi satu ayat 13, nya endang amat nya alai rara sida enggau terit ngambika sida kering dalam pengarap. Bup Episus bagi lima ayat 26 ngagai 27, ngambika nguduska eklisia lebuh iya udah nuchi eklisia nya ngena ai ulih jaku iya, lalu nyerahka eklisia nya enggau semua pemadas iya ngagai iya empu. Nadai bepetik, enda ngeriut tauka utai ti baka nya ngambika eklisia nya kudus sereta nadai penimpang. Baka pengarap sida ke kelia ba Bup Kudus, deka nyadi puji enggau mulia. ngagai Tuhan Jesus. Lalu negapka pengarap kitai sebaka enggau jerita Matthew 8 bagi ayat 10. Lebuh Jesus tama ngagai negeri Kapernaum, siku pemesai soldadu Rome betemu enggau iya, minta saup iya, ko iya, Tuan, nembiak aku sakit gali di rumah, enda ulih engkebut, lalu merinsa amat. Ko Jesus bejaku ngagai iya, Aku deka kin lalu ngeraika iya. Tang ko pemesai nya bejaku, Tuhan, rumah aku enda patut alai nuan datai. Tak bejaku aja, lalu nembiak aku deka gerai. Lebuh Jesus ninga nya, iya balat alit ati, lalu bejaku ngagai orang ke nitihka iya, Enggau bendar aku madah ngagai kita, Indah di menua Israel deh aku nadai udah kala tetemuka pengarap ti baka tu. Jesus lalu bejaku ngagai pemesai soldadu nya, Mupuk meh nuan, utai ti dikerapka nuan deka nyadi. Nembiak pemesai nya lalu gerai betul-betul ba maya nya. Baka pengarap indu di menua Kanaan, bisi dirikod ba bup Matthew 15 ayat 28, kena rasuk antu. Jesus lalu nyaut iya, Endu, besai pengarap nuan. Utai ti kedekaka nuan deka nyadi. Anak indu iya lalu gerai tekala nya. Lalu pia mega baka pengarap siku patu balu ba bup Mark bagi 12 ayat 41 ngagai 44. Jesus duduk semak sarang sarang wang rumah sembahyang lalu nengkilaka orang nepuka duit ke dalam sarang wang nya. Mayuh orang ke kaya nepuka mayuh duit. Siku indu ke balu sereta seranta datai lalu nepuka dua singkap duit engka raju ti mimit ari rega. Jesus lalu ngangauka sida murid iya lalu bejaku ngagai sida, Enggau bendar aku madah ngagai kita, indu balu ke seranta tu udah nepuka mayuh agi duit ke dalam sarang wang nya ari semua sida bukai. Laban sida ti bukai meri Ari pemayuh utai ti dikemisi sida, tang indu ke seranta tu udah meri semua utai ti dikemisika iya. Semua utai ti dikena iya beridup. Kereja rama tau dikerejaka kitai ke mayuh agi. Laban kereja badas dikerinduka Tuhan. Matthew 25 ayat 34 ngagai 35, Udah nya Raja deka bejaku ngagai orang ke muak ari kanan iya, Datai kitu kita ke udah diberekatka Apai aku. Tauka kita bempu perintah ti udah disediaka kita kenyau ari penumbuh dunya. Laban lebuh aku lapar, kita meri aku makai. Lebuh aku aus, kita meri aku ngirup. Lebuh aku nyadi orang kampar, kita ngelaluka aku ngagai rumah kita. Chunto pengarap ke mai pemenang ba jerita Abraham, iya nitihka jaku Tuhan, lalu ngaga peneka Tuhan. Ba ujung iya, Tuhan empu. Tuhan nemu pemesai pengarap iya. Enti kitai ulih ngelaban penguji lalu tan ba pengarap kitai, pengarap kitai deka mai pemenang. Pemungkal 22 ayat 1 ngagai 12, Nyau kelama udah bekau nya, Allah Taala nguji Abraham. Ko Iya bejaku ngagai Abraham, Abraham! Abraham! Lalu Abraham nyaut, Tu aku! Ko Allah Taala bejaku, Bai anak nuan, anak tunggal nuan Isak, ke balat dikerindu nuan, lalu mansang nuan ngagai menua Moriah. Lalu serahka iya nyadika piring tunu ba bukit ti deka ditunjukka Aku ngagai nuan. Nya alai, Abraham angkat tumu pagi hari siti, nyediaka keledai iya lalu mai dua iku ari orang gaji iya, sama enggau anak iya Ishak. Iya lalu netak kayu kena nunu piring, lalu mupuk ngagai endur ti jauh ti udah ditunjukka Allah Taala ngagai iya. Ba hari ketiga, Abraham tepedaka endur nya ari jauh. Udah nya iya lalu bejaku ngagai orang gaji iya, Seduai nganti ditu, ngemataka keledai. Aku enggau anak aku deka kin lalu nyembah Allah Taala. Lalu udah nya kami duai deka pulai baru ngagai seduai. Abraham lalu ngasuh Ishak ngesan kayu ti dikena nunu piring. Lalu iya empu mai sebilah duku enggau bara api. Apai, nama anak? Ku Abraham nyaut. Ishak lalu nanya, Tua bisi bara api enggau kayu, tang dini alai anak domba nyadika piring tunu? Disaut Abraham, Allah Taala empu deka meri siku anak domba nyadika piring nya. Seduai iya majak bejalai. Lebuh seduai iya datai ba endur ti udah dipadahka Allah Taala ngagai Abraham, Abraham lalu ngaga siti alta, lalu nugungka kayu api ba alta nya. Iya lalu nanchang anak iya Ishak, lalu ngengkahka iya ba atas tugung kayu nya. Udah nya Abraham lalu ngambi duku, deka ngelar anak iya. Tang malikat Tuhan ngangauka iya ari serega. Ko iya. Abraham, Abraham! Abraham lalu nyaut, Tu aku! Anang ngemediska nembiak nya, tauka ngereja sebarang utai ngagai iya. Ko melikat nya bejaku, Laban diatu aku nemu nuan amat nangika Allah Taala, laban nuan enda sayau ke anak tunggal nuan, tang nyerahka iya ngagai Allah Taala. Luke bagi 8 ayat 13. Benih ti labuh ba batu nya orang ke ninga pesan nya, lalu nerima iya enggau ati ti gaga. Tang sida nadai urat. Sida arap enda lama, lalu lebuh penguji datai, sida badu agi arap. Pengarap ke kering nya meh pengarap ke penuh enggau urat ke tegap. Ribut balai penguji ke datai ngagai sida iya enda deka ngasuh pengarap sida iya labuh. Luke bagi 8 ayat 25, ko Jesus bejaku ngagai sida, Kini ke tunga pengarap kita? Sida takut sereta balat alit ati. Sapa orang tu, datai ke iya bejaku ngagai ribut enggau ai, lalu sida ngasika iya? Jesus nya meh nguntrul semua utai. Anang kitai takut lebuh kitai udah seperau enggau iya. Kuasa nya deka enggau kitai. Ba Matthew bagi 9 ayat 22 ngagai 20, siku indu ke sakit begetah 12 taun datai ari belakang, lalu negu puting kelambi Jesus. Laban, ko indu nya bejaku dalam ati diri, Enti aku negu gari iya, aku deka gerai. Jesus nguing. Tepedaka indu nya lalu bejaku, Anak, anang takut. Pengarap nuan udah ngeraika nuan. Indu nya lalu gerai tekala nya. Ba bup Matius bagi 15 ayat 28, Jesus lalu mupuk ari endur nya, lalu bejalai ba tebing Danau Galili. Iya lalu niki ngagai bukit sigi, lalu nudukka diri. Mayuh amat orang datai ngagai iya, mai orang ke kait kupit, orang ke bisi penimpang, ke buta, ke bisu, enggau mayuh orang bukai ke sakit. Sida ngengkahka sida ke sakit semak kaki Jesus, lalu iya ngeraika sida. Orang mayuh balat alit ati meda orang ke bisu bejaku, orang ke kait kupit bejalai, orang ke timpang pendiau digeraika, lalu orang ke buta meda lalu sida muji Allah Taala orang Israel. Lebuh kitai bediri enggau tegap ba pengarap kitai, nama-nama utai ke nuntung kitai, kitai deka nyambut semua utai nya enggau pengarap kitai. Kitai enda mudah tepauh enggau jaku orang. Kitai enda mudah ngalah. Kitai enda mudah nyerah ngagai pengawa dunya. Pengarap ke tegap deka mai pemenang dalam pengidup pengarap kitai. Orang ke begulai enggau Jesus ila di serega iya nya orang ke udah menang ba pengarap sida iya. Kitai deka nyambut pengadang ke dianti kitai enggau ati ti gaga. Shalom, Tuhan merekat kitai semua. Amen. Aku datai ke regang, miskin butang enggau lemi, dunya tu tinggal magang, laban selamat diberi, bebendar meh atiku, arap ke nuan Tuhan, kuasa iya diberi kaku. Selamat aku linduan Udah temu jalai nya Ati au berasai rindu Kagau ya aku ninga Dosa aku ditemu Bebendar meh atiku Arap ke nuan Tuhan Kuasa iya diberi kaku Selamat aku ulih nuan Mina Tuhan ku arap Darah iya nyuci semua Pengidup aku serah Ba regang Tuhan Jesus Bebendar meh atiku Arapka nuan Tuhan Kuasa iya diberi kaku Selamat aku li nuan. Aram kitai besampi. Aku ngiring kitai. Apai kami di serega, terima kasih enggau jaku nuan. Ngambika pelajar tu negapka pengarap kami. Lebuh kami diau ba dunya tu, mayuh penguji datai ngagai kami, mayuh penyakit ngelekai ba menua kami, penyakit Covid 19, Delta variant enggau penyakit-penyakit ke bukai. Beka pengarap kami Tuhan ngambi kami kering. Manggaika pengarap kami ba nuan ngambi kami tau mujur dalam pejalai pengarap kami ba dunya tu Tuhan. Berkat semua kami, berkat pendiau kami, bala anak uchu, bala kaban belayan anggota gerija. Merekatka frontliners kami mega, merekatka perintah kami mega Tuhan, ngambika menua kami tu tau dijaga enggau manah. Berkat kami ba hari Sabat nuan, terima kasih Apai. Lalu pia mega ampun penyalah dosa kami. Intu kami sehari tu, kami nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Jesus, Juru Selamat semua kami. Amen. Mupuk aku, Tuhan berkat kitai. Selamat hari Sabat. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka sembiang online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai bertemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merkatka kitai semua.